C'est la mère Michel qui a perdu son chat. Écrit par la fenêtre à qui me le rendra. C'est le Cornus du cru qui lui a répondu. Le Père Michel, votre chat n'est pas perdu. Il est dans le grenier, il fait la chasse au rat. Avec un fusil de paille et un sabre de bois. Sur l'air du tra-la-la-la, sur l'air du tra-la-la-la, sur l'air du tra-la-la-la, tra-la-la. Sur l'air du tra-la-la-la, sur l'air du tra-la-la-la, sur l'air du tra-la-la-la, tra-la-la. C'est la mère Michel qui a perdu son chat. Écrit par la fenêtre à qui me le rendra. C'est le Cornus du cru qui lui a répondu. Le Père Michel, votre chat n'est pas perdu. Il est dans le grenier qui fait la chasse au rat. Avec un fusil de paille et un sabre de bois. Sur l'air du tra-la-la-la, sur l'air du tra-la-la-la, sur l'air du tra-la-la-la, tra-la-la. À la Caronfontaine, m'en allant promener, j'ai trouvé l'eau si belle que
que j'apporte, mironton, mironton, mirontaine, aux nouvelles que j'apporte, vos beaux yeux vont pleurer, vos beaux yeux vont pleurer, vos beaux yeux vont pleurer. Quittez vos habits roses, mironton, mironton, mirontaine, quittez vos habits roses, et vos satins brochés, et vos satins brochés, et vos satins brochés. Monsieur Malbrook est mort, mironton, mironton, mirontaine. Monsieur Malbrook est mort et enterré. Il est mort et enterré, est mort et enterré. Malbrook est mort en guerre, mironton, mironton, mirontaine. Malbrook est mort en guerre, nous ne le reverrons pas, nous ne le reverrons pas. C'est le roi d'Agobert qui met sa culotte à l'envers. C'est le roi d'Agobert qui met sa culotte à l'envers. Le grand Saint-Éloi lui dit: oh mon roi, votre majesté est bien mal culottée. Eh bien, lui dit le roi, je vais la remettre à l'endroit. Le bon roi d'Agobert faisait peu sa barbe en hiver. Le bon roi d'Agobert faisait peu sa barbe en hiver. Le grand Saint-Éloi lui dit: oh mon roi, il faut du savon pour votre menton. C'est vrai, lui dit le roi, as-tu dessous prête-les-moi. Le roi faisait des vers, mais il les faisait de travers. Le roi faisait des vers, mais il les faisait de travers. Le grand Saint-Éloi lui dit: oh mon roi, laissez les oiseaux faire des chansons. C'est vrai, lui dit le roi, c'est toi qui le feras pour moi. Le bon roi d'Agobert chassait dans les plaines d'Anvers. Le bon roi d'Agobert chassait dans les plaines d'Anvers. Le grand Saint-Éloi lui dit: oh mon roi, votre majesté est bien essoufflée. C'est vrai, lui dit le roi, un lapin pourrait être à moi. Le bon roi d'Agobert allait à la chasse de pivert. Le bon roi d'Agobert allait à la chasse de pivert. Le grand Saint-Éloi lui dit: oh mon roi, la chasse pour vous vaudrait mieux pour vous. Eh bien, lui dit le roi, je vais tirer, prends garde à toi. C'est le roi d'Agobert qui met sa culotte à l'envers. C'est le roi d'Agobert qui met sa culotte à l'envers. Le petit chaperon rouge, d'après le conte de Charles Perrault. Il était une fois une petite fille de village, la plus jolie qu'on eût su voir. Sa mère en était folle, et sa mère grand plus folle encore. Cette bonne femme lui fit faire un petit chaperon rouge qui lui allait si bien que partout on l'appelait le petit chaperon rouge. Un jour, sa mère, ayant fait des galettes, lui dit: va voir comment se porte ta mère grand, car on m'a dit qu'elle était malade. Porte-lui une galette et ce petit pot de beurre. Le petit chaperon rouge partit aussitôt pour aller chez sa mère grand qui demeurait dans un autre village. En passant dans un bois, elle rencontra compère le loup qui eut bientôt envie de la manger. Mais il n'osa pas à cause de quelques bûcherons qui étaient dans la forêt. Il lui demanda où elle allait.
La pauvre enfant, qui ne savait pas qu'il était dangereux de s'arrêter pour écouter un loup, lui dit « Je vais voir ma mère grand et lui porter une galette avec un pot de beurre que ma mère lui envoie. »« Demeure-t-elle bien loin ?» lui dit le loup. « Oh oui !» lui dit le petit chaperon rouge. « C'est par-delà le petit moulin que vous voyez tout là-bas. Là-bas, à la première maison du village. »« Eh bien, dit le loup, je veux l'aller voir aussi. Je m'y en vais par ce chemin-ci, et toi, par ce chemin-là. Et nous verrons à qui plus tôt il sera. » Le loup se mit à courir de toute sa force par le chemin qui était le plus court. Et la petite fille s'en alla par le chemin le plus long, s'amusant à cueillir des noisettes, à courir après des papillons et à faire des bouquets de petites fleurs qu'elle rencontrait. Le loup ne mit pas longtemps pour arriver à la maison de la mère grand. Toc, toc, toc. Qui est là? C'est votre fille, le petit chaperon rouge, qui vous apporte une galette et un petit pot de beurre que ma mère vous envoie. La bonne mère grand, qui était dans son lit, car elle se trouvait un peu mal, lui cria « Tire la chevillette, la bobinette serra !» Le loup tira la chevillette et la porte s'ouvrit. Il se jeta sur la bonne femme et la dévora en moins de rien, car il y avait plus de 3 jours qu'il n'avait mangé. Ensuite, il ferma la porte et s'alla coucher dans le lit de la mère grand, en attendant le petit chaperon rouge qui, quelque temps après, vient heurter à la porte. Toc, toc, toc. Qui est là? Le petit chaperon rouge, qui entendit la grosse voix du loup, eut peur d'abord. Mais, croyant que sa mère grand était enrhumée, répondit « C'est votre fille, le petit chaperon rouge, qui vous apporte une galette et un petit pot de beurre que ma mère vous envoie. » Le loup lui cria, en adoucissant un peu sa voix « Tire la chevillette, la bobinette serra !» Le petit chaperon rouge tira la chevillette et la porte s'ouvrit. Le loup, la voyant entrer, lui dit, en se cachant dans le lit sous la couverture, « Mets la galette et le petit pot de beurre sur la huche et viens te coucher avec moi. » Le petit chaperon rouge se déshabille et va se mettre dans le lit, où elle fut bien étonnée de voir comment sa grand-mère était faite en son déshabillé. Elle lui dit, « Ma mère grand, que vous avez de grands bras. »« C'est pour mieux t'embrasser, ma fille. »« Ma mère grand, que vous avez de grandes jambes. »« C'est pour mieux courir, mon enfant. »« Ma mère grand, que vous avez de grandes oreilles. »« C'est pour mieux écouter, mon enfant. »« Ma mère grand, que vous avez de grands yeux. »« C'est pour mieux voir, mon enfant. »« Ma mère grand, que vous avez de grandes dents. »« C'est pour te manger. » Et en disant ces mots, le méchant loup se jeta sur le petit chaperon rouge et la mangea. Les 3 petits cochons. Il était une fois 3 petits cochons qui s'ennuyaient à la ferme. Ils voulaient avoir leur maison à eux, mais chacun voulait la construire à son idée. « Moi, je la voudrais comme ci. Moi, je la voudrais comme ça. Et moi, comme ci et comme ça. » Ils n'arrivaient pas à se mettre d'accord. « Eh bien, dit le plus jeune, partons chacun de notre côté. Nous verrons qui de nous 3 fera la plus jolie maison. »« C'est une bonne idée, dirent les 2 autres. Et ils s'en allèrent chacun de leur côté. Le premier petit cochon rencontra un homme qui portait une botte de paille. « Voulez-vous me vendre votre paille ?» demanda le petit cochon. « Je veux bien, dit l'homme. Le petit cochon acheta la paille
et se mit au travail. Il fit une petite maison toute en paille. Les murs étaient en paille, le toit était en paille, la porte et la fenêtre étaient en paille. Le petit cochon, bien au chaud dans sa maison de paille, était très content. Il pensait que dans tout le pays, il n'y avait pas de maison plus jolie que la sienne. Le deuxième petit cochon rencontra une femme qui portait des fagots de bois. « Voulez-vous me vendre vos fagots ?» demanda le petit cochon. « Je veux bien, » dit la femme. Le petit cochon acheta les fagots et se mit au travail. Il fit une petite maison toute en bois. Les murs étaient en bois, le toit était en bois, la porte et la fenêtre étaient en bois. Le petit cochon, bien à l'abri dans sa maison de bois, était très content. Il pensait que le loup ne pourrait jamais toucher à sa maison. Le troisième petit cochon rencontra un homme qui menait un âne chargé de briques. « Voulez-vous me vendre vos briques ?» demanda le petit cochon. « Je veux bien, » dit l'homme. Le petit cochon acheta les briques et il se mit à construire sa maison. Il fit les murs en briques, le toit en briques, la fenêtre en briques, la porte en bois. C'était une maison très jolie, très commode et très solide. Le petit cochon était tout heureux d'avoir si bien travaillé. Quelques jours plus tard, le loup vint frapper à la porte de la maison de paille. « Pan, pan, pan !»« Ouvre-moi ta maison de paille, petit cochon !»« Oh non, je n'ouvrirai pas !»« Alors je taperai du pied, je soufflerai, je cognerai, ta maison tombera par terre et je te mangerai. »« Tape si tu veux, souffle si tu veux, cogne si tu veux, je n'ouvrirai pas !» Le loup tapa du pied, il souffla, il cogna, et la maison de paille tomba par terre. Mais le petit cochon se sauva. Il courut de toutes ses forces jusqu'à la maison de bois. Son frère l'avait vu venir. Vite, il le fit entrer et referma la porte au nez du loup. « Pan, pan, pan !» fit le loup. « Ouvre-moi ta maison de bois, petit cochon !»« Oh non, je n'ouvrirai pas !»« Alors je taperai du pied, je soufflerai, je cognerai, ta maison tombera par terre et je vous mangerai tous les deux. »« Tape si tu veux, souffle si tu veux, cogne si tu veux, je n'ouvrirai pas. » Le loup tapa du pied, il souffla, il cogna, et la maison de bois tomba par terre. Mais les deux petits cochons se sauvèrent. Ils coururent de toute leur force jusqu'à la maison de briques. Leur frère les avait vus venir. Vite, il les fit entrer, referma la porte et, cric-crac, donna 2 tours de clé. Il était temps. Le loup arrivait. « Pan, pan, pan !» fit-il. « Ouvre-moi ta maison de briques, petit cochon !»« Oh non, je n'ouvrirai pas. »« Alors je taperai du pied, je soufflerai, je cognerai. Ta maison tombera par terre et je vous mangerai tous les 3. »« Tape si tu veux, souffle si tu veux, cogne si tu veux, je n'ouvrirai pas. » Le loup tapa du pied, il souffla, il cogna, et la maison de briques ne tomba pas. Il tapa, il souffla, il cogna encore. La maison de briques était solide, et le petit cochon riait derrière la fenêtre. « Ah, c'est comme ça !» dit le loup. « Eh bien, je vais monter sur le toit, je passerai par la cheminée, et je vous mangerai tous les 3. » Le petit cochon riait toujours. Il alla rajouter un peu de bois sec dans la cheminée, sous la grande marmite de soupe chaude. Puis, les 3 petits cochons se mirent à souffler sur le feu pour faire bouillir la soupe. Pendant ce temps, le loup grimpait sur la maison. Un peu après, on l'entendit marcher sur le toit. Enfin, sa queue apparut dans la cheminée, au-dessus de la marmite. Alors, le 3e petit cochon enleva le couvercle de la marmite,
Puis il attrapa la queue du loup. « Faites comme moi !» cria-t-il à ses frères. « 1, 2, 3, tirez !» Les 3 petits cochons tirèrent ensemble, et plouf! Voilà le loup dans la marmite. Cuit, bouilli, fini le loup. Les petits cochons ne voulurent plus se quitter. Ils vécurent tous les 3 dans la maison de briques, et s'ils ne sont pas morts, ils y sont encore.